bakie vemanye nawe semia tubase kwiba turn on a notification bell yani ekengere ilio onyari kubago kuyanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekinakyo ekeunga kiama mogusie. Inyagitali Busungu Medical Center igoba bwato bukoreri aho bunabono mbawate pharmacy iyibwata mariogo onsi mbawate lab department asibakulingolia amawire au mbawate bukoreri bwa ICU ule bwa theater guse radiology mbawate bukoreri bwa oncology gukora bari dialysis mbawate emergency wing na wigo amariga nyabuna yeguru asibo yuko babwate maternity wing igatiyo bukorera ibondo bunge niko bagotoka sebara ya Kisumu Migori imeyumuchiga ubusongo asamange bakeresi bigwetera sechi namba cyabo 0111964576 gose 0742328552. Serike ni sano na ibero mutinyino yogatano mwakano yobachirubira 2025 nomo mwanchumu rielinde no kwegena mbiyore hando sia sole na kukwanire nawe okwaligane kwanyora mungana maya yekiunga chinsenye cyabo no butiko lieterane serious nyakunde sense milimo nyiryo igare Wilson makuri nago sabire tuskare chake kiunga chinsenye nigo ya mateyamo korwa sekenyero kya moruga emesanya choko bo samare bunga ya West Mugirango nigo yeso kirena kugani mwanchobo hasirite dioke angwenye anyale kagosirwa kurengana ni amateyiga nige kwarabuna dioke igabaga konyoro muchando bukubimba sense yaye umuchando chake to mwaka wechirubere 2022 wenye nigabere kawetera engayene na buno bono asukuburu endagera weikanonye na senyumba yamenyeta sabono besokire na kugani basirwe aso mwancho yobo konyora omweso muligezo polikapukara norobotirwa sinchira yobo ikirano ngo ikagaiga asekanyereka kya muruga emesa egreyoto keme ya ewadi ya busamaro ebunga ya West Mugirango asitokomera na Duke mumanyi we myaka angemeronge 5 kagende toka bwagwetera obusarirwa bonene Duke niga gotwerera enchira uriro bwiga bwanyarita kwa bokumuchira yendo korengana monere kyarete to kubwatakana moneri no elyanyarita kwa bagakurushigwa na guchaka kubimba eshide ekene na yantesha motuka mange naende 2022 na Kenyatta National Hospital nkarwaliwa wakarushe jo wakalipuleshe chuma Ono baada ya mwaka nusu almost 1 year and 6 months swelling ya chaka kero ya chaka nkagenda bichi kinakurwali by then abanyagirali abaringe on strike lakini abantu betinga mbuya waku CT scan x-ray baligere libarore shide yo na watebese nakunalinge ngakeyo ngaturunguka hochaka ekero nacha nka bado tinda
ndanya ukonyo undi gusebesitira tuka nigitukorengana muna abanyakenya rubayereire nchiragenda ko bagagwetera umuchando yasege kabono ataranyora gokonya konde gwensi igase nke na muroche challenge nero roro esita yendagira nero pesky needs nabondo chenga nabo tapuati kende asa mangana serita muroche epoma ya ebunere batemere ko tokubwaterana nere twachire tokonya kwa machaki mina kunya gachaki kera lituko iga noni siko kaiga nindu twate tugakurura iga lakini rende bakonye toranyora buye kera urigererie nyumba yukamenya tega iga nyumba ye igwe korora paka isuko twachitega iga noni ndagiro tapuati akuri bono nabwata bako oigo nigo basire njira batemere ko mokonya kurende igo basegetire na kugania Duke anyari koba gagusirwa uyo minto Duke omwana awene neregera twari bugima bwayo buya bwokogokero bugima ase chinga kichonsipi alemo nkasene yani na indi na bengena na arabo kuiru musigo ye angimitinyi nane ego abindeke babata baigoro ya food yani basic need umaende tabuati moment tu omerende nere na nyorete obeire week ngamuira no tamenye nene mwane kiringuli nene kya koraki nakyakuli yamateiga amonekenyoro bono nigo bachiramo asobamo na kubaboria abaraibe chingenje chonsi nabwigo nabasamaria baya wesokya eri kunyara kwa bakumukonya anyari kwa bagakonyora ubugwenya ali kubasaba aso wanja koino torukende gyonsi keri tobwate uyo bwate siringi beraru uyo bwate siringi 10 elinde tonyole enjira yokumuira ni nyagetari Kenyatta National Hospital ni matenga Kenyatta National Hospital no kara konyeke akimwali gutobwa simote bya barai abo Steve Mogaka Rogers Muturi kigande MCA yagaiga bali bakuburi oburayi obukurukwa bwa 2027 batubwati sisuko gwenoko ero yo minto nerana gufurahia maisha tuguchensemo yendagira nero kero baikiranga au mbabe bakomokonya ekenerana gufurahia obugima uno muntu obwate bakabantu baye esingenje chisita nenjara namangana amange ekachangia paka bono bantu baye batariange bona amenye tubugima paka na tutari korana nambu yamenyete na ntukunya gotema tore none migondo yarenga igo yao nigu yosipi kigendo gekao nigwa none nyumba ya yamenye tugotigo kwara na mariga manne igo twako bataya baraisi mwabeta kuranje motokonye nera twaro morembe mambienda bakire chikura muna bantu bande bakorwa inere njire ya mutu anyora turatebya abantu baminto batokonye siringi 10 entokonye umuntu obugima kare moyo tagokonye umuntu ekera kure erieta ngoro ku Josphat bata Mishaeli enamba tuko chikoba ine yo krani yoritaga igere 0720 40 30 17 iginko reporter getasene kya bwanjete kya gatembe kurega asinseme chiga cha muruga emesa ward ya Bosamaro ebunga West Mugrango Meya County Nyamira inchiko ngoro kwa Polycarp okara nichinga kichigimbura gendete kwene kiwa chinsemo oime ya gusia sebaiko chamate chinyinge chigendete wetera makongo haso gutanyora oboraro enka yo mongina Rusia kwambuka urase kenyoro kya Nyamirande marani nigo basabiro bakonye okwagachiro nyumba yamagaga yogotwerwa na korara isko kubatikana ne nyumba yabo kubagotera muri kito dipo ni asanya norobotirwa sinjira yogwikira Ime ase kenyoro kya Nyamirandi ebotoke wodi ya Marani ebunge ya Kitutu Chache North nigiamate yomugaka michweya egendete gwetera makongo asogotwerwa nembura kubwatekana nige nyumba yabagoteire usangano mongino ye Rusia kwamboka nigo mugako yoiga anganyete gwetani myaka 10 na kumutigera abana magega engana go ikabono igabono tokogende mbeo atamanyiri asaberete Marieta ngoro ku Rusia kwamboka igombwate mochando bwe nyomba engwerete no miete na abana bane bonsi omugaka gacheta gantama gantiga nchibweka ngona kongangana no bugima na abana igo ni nyomba nene nsalekereta nigo bagwetera chinga kichinkongu anene chinga kiembure gotwa engane kobairera barobwo gotenena asenyasi goika yakurire gotwa aso gotweru kwe nyomba igo tokobata toimakato toikaranse rumwe yemo ya tuyasira ande tura na twa swali se yasiri ko twa swatwara na abana
Chinga kecho ni gobono bairera amakongwari bagwetera anena sokonyora endagera yakira rituko na boigo gosomia abana abo bono barase chisukuru boigo bari no kuganio konene anene gokonyora chisemi oyo moga gosoma nyansi ongo timbwa tincherene nabo ngoganio nona sabara ibankonya lakini ndena na goikera gongo te yo monto bwe bachonga ngaina bwe bacha timbwa tincherende ndanyo none nenche yokora libati none ndaga nebwate mechandake tinikonyora mono gongo myekona bonike barua nende kiekondo na tolero montecha endo sinanko nyinchira ngonyera abana gusangane ya mataye ni gobono babeire kerori asogokorirwe nonyene mechango anena sogosira chisemi asenkeyo ingana bono bado etigarete ko banegetire kenene asokonyora magwate na bokong bintu bya nyomba tabwati akora achangiru na ngara mwana achete sukuru ya changiru tabwati kende yonse na nyomba gento nkeyo bono kire gento mwale kwanja mamakonya so kwanja kwenu nyomba na wankene nyomba tabwati kento nyomba yaya none sukuru ya tani mwana achete sukuru ya changiru tu nke no mwiso na jeteka ikanke wanki yaya na re meirwe sukuru aswa kore kuchipara bono timema mpara una chitaka kuchwesa ogosemeria kwabo nkolinga abali na mayanda no muyobo wancha ni gobono baburiwe gosira e amateyo eri no baro banyare konyora ogosemeria gukonyora bugima obuya bwa ankyo ono ninkanetio yo bwato gwancho kuyankonye angagachire nyomba litangani nyora sengo soyo mutuna abana baneri bagera mbwaterani Uripotire kitasini kia ukia gatembe kuruga sekinyoru Kenya Mirandi egotoke ward ya Marani bunge ya Kitutu cha Chenoth imeye kaunti ya Kisii ili anigonkoro kwa Dipon Asanya Igati ya boibuli na wega bamenyi bebunge ya West Mugirango imeye kaunti ya Nyamira igobesokire nako keramugendera yagendete ko bakagwekeraniwa n'umujumbe webunge yo Muske Steven Mugaka iyo korosyo skuru bunekereye mu yobukini birengo bya masomo maya yiskuru hime yebunge yo ukona kurwa skuru yo boroso ya Kibirigo ya secondary yabamura ya Kibirigo na boigeli yo boroso ya Nyamira Ejo chire gati skuru echo Muske Mugaka beire ka korosi birasi bya igabamenye habayiga bagokera emereme yo asubiga bamuchire bali babeire bagotabuna hebunge ya West Mugirango igo yabeire ke gutikara magega kimagendera se babasabire gutara hayiri bamanye hayabere kagwikirani muri kitso fatiga December no robotirwa sinchira yo wikira Hegati yabamenyi korwase bunge ya West Mugirango anene asekenyoro kya songonga ime ye ward ya Banyamatuta na boigonya igwa ime ye ward ya township nigo besokire akogokera emiremo yokoroisia kisukuru inse yo mubunge o West Mugirango Muske Steven Mugaka kokwana korwase skuru yo boruso ya Kibirigo abwase Muske Steven Mugaka abeire ga kwagacha amagacho aho eryo bokenya ebirengo byekisemi skuru eyo yoboroso naboigo area ya secondary eyo aberega kubeka chikaplos aroro nigo igatia abana inchi abaiga bakwana ajaiga birigeye tiyarenge gabneriga abarayi barabeiroro lakini yabeire tabauti ono tindo chinki abantu barateberenga one time karomoko rwego choko bokoko obisine igo ira eyo tarengo ororo na karomoko rwego jora chisore joro bya kabisa abana baite bari bya kabisa na abana no bagosoma chinda njiri abana umwana gagosobeke gakoro tari umanya usaho cheskuru me bya kabisa Mheshimiwa Steve Mugaka lichumbe urwabuna akaire to bogambi abiro kobeka ko kwa ega ese skuru ye yabwate oborema ase birasi ebirasi omentri ko gaje birasi obekire baka chifura gitarengo obeke kitaeri yare go tu abona nturi go tu abayibori n'abarimu bono nigo bagogete bayigwete buya nande bagote abandi ko nyarekana Mheshimiwa Steve Mugaka lichumbe 2 term Kubatekana na magendera ya asikisukuru nigo korwase skuru area yoboroso ya Nyamira eyo egendrete kwagachwa egoroba nigo boigo egetambokero ekyo kyabeire gekogokerwa mono yonkorwe skuru ekorukwa Nyamira DP Primary School Comprehensive School skuru eyo omochumbe na begete chitairi ebirasi 8 skuru eyo omochumbe na rusetie ebirasi 5 akabeka mabati akanyora bado tara ikirania na tagete skuru eri ebwata abana ange 1000 na egenta akora na atagore byasi bindi bya engororo akabeke koroba eri chikoroba inye
korunse paka ekoroba ya kabere igere birasi ekoroba ya gati yego chakoba entokorokanga erab eya igoro gere reprali aiga niga bamenyi abaiga babaragire ebyara baria babeire bakobwatoka amang'ana buna nigo omobunge Stephen Mogaka ataraikirania amagenderero andonzi ase ebunge eyo ase babasabire batare skuru aho nabaigo baerorere chumbe kwa Stephen Mogaka n'abantu banyamira nyaigwa nambuya mono agenderere kokonya abana chiskuru kya West Mugirango chonsi muna akonyire Nyamira Primary tabi abantu bata mujimbe tarakora kendenga na sengencho mbali go che ground batare ogende chiskuru kya Banyaisa ogende chiskuru kya Banyansa bakwa ogende chiskuru na Kebirigo nabokore bintu muchumba akorire igonta getoko tebanga ogokwana taikoro kyo kwerorera oyo tagete gache ground muna Nyamira Primary arore building yororo chikoro banye nabagoisanekanga lichumbe lyakorire gasi naende natagete abana basome Ingo reporter Getembe kuraiga se bunge ya West Mugirango gutoka emeye county ya Nyamira Inchefa Tigad Isemba Barimi bekamaliye kawa korwa sekigwanda kya Nyansangyo ukiambuli hime yewadi ya nyama ye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira nikolero bakora bachori bwabarai babo habwase ba mochora Bernard Nyauga kurwa bukiambuli nabo igo Charles Ondeke nero chorwa korwa bonyaiguba ochori biga nigo bakorekana goturubana ase kigura buru cyaba chikorekana gati abalimi kolende niga abanyanyimbo besonani na koleta homurembe egentukirira abalimi abo kogenderera no bochori bwabo nabo ibasabire abaraya babo yibachorwa okore mirimo yawo bekerano helio murimi anyora matunda aramaya kurwa seke muyekyo yekawa Enkuru Godfrey Ocheng oyo bwongerande number 5478 ase society ya Nyansangyo lero nturi no mogoko twachorire obochori bweito gwekagwa kurubokia mborigo twachora omugako korukwa penalty nyaunga na kurubonya yuba twachora Charles Ondieki bobono ase engaki ya bono igo twa okugani gweito igo twatagete konyora society ya chira ase serbu eribu gurubu twayiranirie ase serikali etokonye erinde tosomeria abana kira moigo abalimi korumbu mabacho korubonya iguba korubo manyanya koruwa kiambo limbiya muri mwensi yamono era ni gatubwato amagoko twachorira omuntu to ogochikotokonya tikaucheito ono twachorira oyo minto korukupena Nyaunga korubo kiamboli no yonde na Charles Ondieki korubo nyaiguba ono tikabatorethera tikaucheito tori marakarenga tonyoro tikauchitanga nine kyakabiri na gendo keke abana baito bakoreki atikende gakitoko tamera tukotora bataka torense tikaguna jabangina tosimegete tokorigere nababa gakabaite kera mbarikiri wana tikachika ucheito chiche erinde chikonye kenyoro chigento totagete nene ebesa yeiteje konya gutigaga babe twabaru banyerete naribo bweringaniri ne kibesa cheito igo bona abatiga bagende tori kibesa na gatatu tori pake MSS tuare koria na yego je MSS njengo kwana korunya Nyansangyo esa soya ati yetu tuabeire rasi wake lakini twairanire buya muna twairana buya rero twachorire abantu bagocha gotokonya akara twachorire eburuburu yabeiro korubonya iguba twasambe irunonya nechitaeri nchera ne serikali noere chatumbo umunyiwa kurubonyiwa sublocation ochori bakagari tukiriara nabo okereke nenchi no murimi omogeni nare gochogotaka gosoa lakini nare gosoesa golina konyora mangana abeira makirukanu tari gocha kumanyanga gose na chikobabo lakini tukiriara rero yatwegene abatwachora
emyaka 3 batokorera egasi engiya mbagendera gukora egasi ekero oyomo bose bari bachora urakorera egasi nabwate experience omwaka ondi ekiobuya urakorera egasi eyo so tubatigere nyasaye na ntobasore twenzi tubwatirane nario buri gwikika uragende bia butokonye tairi basamba bakore bintu ebinge lakini twaremere na twatware nintu kinguru muna bagaka na bamura nintu to byarete twairire gente kibono twachotera abachori baito tugatone swati yetabengija unenjere yamo yokurwania bwibi bwechikiro hase chisundubali igorera balimi bekamaliye chae kurwase tundubali ya liyo sumo abako pimecha ya base factory ya kibirigo himeye ward ya Bonyamatute bunge ya West Mugirange county Nyamira ya golirera tiri heyera chie kubakonya so kubaenekeli bumaene era tiri ya KTDA usenju bwataine helio kolenda chikiro chiabo naboigo hugotango bwibi ukwana nabarali kurwase tundubali yo igabalimi obate birubona hebabire bagatole chae yabo asinga kintambe kolera nigo kero kende babire bakonyora chikiro chinge ubwa chiri bakagerete gintu kyabo betereire barabu gochamo na kubolera tiri heliera chiko bakonya obwene bwechikiro cyabo nonyana be basabira abalimi bechitundu bali chinde okogora hera tiri yabo heli gukora kegima obwe bechikiro cy'umulimi ya siro kore tundu bali ya KP 68 bono ensame yetwaleta era tiri yaito etwanyara tira sengencho abangi na morochi nabo babucheta abagakambake bono ntuma etinga abangi ne togocha twachaji egeko gara nabo mongi na ingatete chae kurmugondo akoreta gaiga kara ikire gaiga omana korwa roko na komanyara buno muraya ko na kwimurungani naki ka kire robo nonye tange tichikiro chinga naiga ya lyoli ako na goncha unjura na list inki bono gyakuri ya ye chae ya bunabobe na inde gakimali nkoyo ndegari na regotora bono kwamana ko ekonda ari gotora eya torete igoro eya renge enke dokorero ga naigatira mono nakibona ko ngecha ense chikiro chinsini niga go kwamana konyoto mana konyora buna barainga okwe murunga ninkurororo kurwasa abalimi baito nakigeko gera twaretete eratirie yiganga mi bana ba ke bis kistie ito to jake no miyore no miyore na inde ate no miyore soni atuyo tieno chairman ya KB68 yo sumo tea buying center iranda kebirigo tea factory bono emyaka emige twatorire chaeye amatuka mangi sana etona batabachikara nechi nyibi lakini tosiko babwata bono tokamua muna KB68 torete scale yetu aretirera tokoro chitu kurya rero egeretu akikishirenga era tirije company ye factory ekera Johnson ligo chiko rwa KPS Kenya Bureau of Standard na andi java weights and measures Johnson chibuye kaine egeretu atosunge ligeri yabo liko ba 10 neye yaba ni miebe 10 basi tumaba te omuri mutani sungera tiriyaito ekwe 10 leto wande yabe go 10 basi tumakwa mwanga mwane era tiriye company ikosagwa chabwatanire neye Spirit service coordinator na bwate chimina chetu rwa yake KB68 na today na netu aba permit ya yeratiri twarusia se weights and measures omo unity na bwate ekopie yo emina yetu ndwari yeye inga twaja kilomoro belyo bwo kwa yeratiri aso ogo tweke yeratiri ya kurusa se company ya tubiri na itu to sa muna director asibaito bakore ringa nerie campaign muna bakore campaign ya moscha egere kere tubali tware ratiri ero boy bakora geto Maina Nyachi Vice Chairman KP68 Yera tibi muna twa nyere tete utanta non korran ko baboro yendo ko vera leke Nabera tirie ko nyorero sirikoru mali biya lakini go igatia ko nyore atanta Yo vale ni ndori ko nyore kiro chitu biya muneta ke geto nyore Ikiamo iko tokareta nga gatorete yeito twapima igaro bulungu botoke abalime banyoro bulungu bwabo chikiro cyabo cyisoye mu nabatage asoro batiro manchumo ligeria tanyoro mutimo komoke tukoirana tugende ne kyongasi chira yoboikira
ine kwabere gukoria a roadshow track iyo bwate yogiriya iyo iratigwa mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabere gukoria a track yiga ya roadshow iyo rakorere a product launch ose emisangerekano ya siasa brand activation ose emisangerekano ya cooperative egatie chi roadshow chinde chinyinge bono nigo twakoretere a track yibwate libagaliya eyekerero nabuigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiria nigo liri ya kigima eryo lichunjugire ligo kwana nechinguru nabuigo likira bantabange nigo babwate chi DJ Janjere chi MC nabuigo a track yana boko nyitumika asogo korera live performance nigo tokurwa obokorera wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street endionsi chingaki obunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimgwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ine aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanine w'ikikosi cy'amaboko muretekero ka Technical Training Institute eryo aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono eria ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician Level 5 na Level 6 Igitumbe Lab asensema ya Community and Online Working imiheskuru yiga ya Keti nigotobwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ali nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design asetobwate chimashini chekerero inkwegeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship nkwegeli bale Food Production yani Cookery na boigo Food and Beverage Production ase nsamu cha Cosmetology nigotokwegeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono ya dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obunge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwanu anyorera obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete agirira eskure yigani yere kilomita ya munene muskuru asomo chokeroka nabogwaka esimgwetrasa chinamba 0726588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanyi riri webekeri bagali rya asense yiga yokwerwanirira ne aino munchile na nutagete ko igendereria nabo igogokinya ebyasara byaho eri onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwagusiuri go setting semo chinde ebe ni supermarket utagete koreria e wholesale eduka chisukuru chinyagitali chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obusombi bwika chi event ao unabono iria catering egatie chinde twakire esimirero wetera asinamba 0741499726 gosin 0704765412 bwigo nabukututalira asi chabizi chito imeyo muchobusongo asamagacho auru towers irongo litangani mbarabali na AM Taylor gose ebengi ya Kenya Women kinya obunchi libwa ona Getembe TV rero
Gatemba Television Network ikinekiunga kia Mwamogusi. Karibu nende umwanchumo ligerelia. Unenjere yamo yogo kinyo bole migwe kameligi kawa. Iko wana watani ya sesikte US okire na kurobo semia. Oyo chiasa bali miguna enjere yamo yogo kini liga salia kameligi kyo. Ukwana njinga kicho ni kubatogiria serikali asokea ni ligo lilyo buyo. Unenjere yamo yokwene kiyo na bali miabungo kini bale obolemi wabase baruo kuboli. Uchiasa bantu bonsi kubwatera kuboko kameligi kyo. Our plans tunataka kuja expand nasari yetu iweze kuwa na michi ya kahawa mingi, angalau iweze kuwafikia wakulima mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti. Na pia tuko na plan tuweze kuwa na vituo ambavyo vya michi ya kahawa, angalau wakati mkulima anataka kahawa anaenda anafikia kahawa ananunua, angalau kaweze kupanda kwa shamba yake. Tukuna around 7 varieties. So, hizo varieties zetu from the word niliwaambia tunatoa pahali tukoshua mahali tunatoa varieties zetu ni mahali pako certified. Hatuna shida yoyote. Tukiweka variety yetu chini kwa mchanga benye nilikuwa nawaelezea, kila seed lazima igerminate, hakuna yenye inakufa. Penye tunachanganya mchanga wakati wa kupanda, tunaweka mchanga wa liver sand, tunaweka manure, then tunaweka mchanga wa kawaida patiko red yenye haijawahi limwa ama kuweka mimea yoyote ile. So tuliona ni vizuri kutumia udongo yenye haijawahi pandwa chochote, cause tukitoa mchanga mahali kumelimwa na kupandwa vitu vingine, tuliona haitakaa vizuri, kwa sababu kuna uwezekano itakuwa na udongo wetu utakaa na magonjwa mengine, itakuja sumbua kahawa yetu. Kwa miche ambayo tunayo tumegundua kwamba batian ina faida mingi. Inafanya vizuri sehemu yoyote nchini. Inapandwa katika mchanga wenye rutuba. Inaweza kustahimili magonjwa na inaweza pia kuwa na production ya juu. Ningependa kuwasihi wakulima wapande batian, manake batian ina quality mzuri. Alafu pia inaanza kutoa mazao mwaka 1.5 baada ya kupanda. Seneta wa kaunti ya Nyamira Musiko Kongo mugeni ni Garenge Gachabarai amukoba Dr. Fred Matiang'i gujase enkayo seneta wa kaunti ya Kisumu Skirija Nyonka kaukwana ni go Musiko Kongo ateruna Matiang'i naisene ko murai wense kubwatikana ne mirememi ya ejabete kawakora igo Kongo habolire gasa kukyomugusi Uchamo na kumubwate Matiang'i abago ni gagi kerimono habarai batari kumubwase Matiang'i kurwa sorogongo ruagusi bono korangi ambenjire kugusa naye kugusa moro juji pero ujese Matiang'i bona ndio to bwata na kono Nyamira kutoka ende ujuzi kusaba twezi ganto tutawe na tora atiga yote ndio to karibishe diro mapema na yunga kile nalo kibage ndia ndango gari chichebi tawoja mapema watarabeke chebi mapema watarabeke chichebi ndezemera totala mujia ndege saukyo muzi gosaba anga nyumata ono maite twezi na aba usito pero tora ali seneti mondo tayo onya o differentiating no yo Nyamira no yo produce ngo anike usi olende nawe yamole mugwate kiongozi kino ino mwa machorete ntoka
nari na mugo twati baisi yai olende Charles kumora na bana mugo jamwate bijoginda lende joginda wana ko mwate bijoginda lende nga komwa mwanjire mwa mwiriri bagabuna bagusi nandi gago to boso ko kenyengi bagai mwa mate gago tarusi ebintu birata ne gokora byokole to boso asegeza kukyumugusi nabono to boso ese ne piaria nyonga weltedio abasene dali bato korere cheche nyetali ndo nanga mwali ka majara weekend mwe uno bato cheche dionero motevinga garo to mwanjire to mwirobora are tesiko isegeza kukyumugusi so the 6th ure songa mbele usiogopa Kenya is with you and tutasimama na wewe. Asarabatiru manchumu kila nongwekera mwelio wa mwana mayaye kiunga chinsenye chiabo na butiko ilitela ne serious nyakundi asense muyo menyerio igalengu irisomne makulu na usabire twaruguligerelia na bayo butiko borobuya. Pagaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana man, pagina ninjo. Ne mwaka uri orari no mugino na bana bali na are komenya miaka mingi ntana nchirora mwenu uri otari musunte na are komenya miaka mingi ndore bigori ntana nchibora mwenu uri otari musunte ekene nkwana ekworo kali gomuntu gukwara kolire bintu gete binko kwakolire kwarorire ayibono nuri nangana uratebya abantu kwarorire kagori eke na ale komenya miaka menge ndore bigori akagori eke giacha no ore kende giacha bona nayo gotebya abantu ngana na ale komenya miaka menge ndore bigori ntana nchi boru mweno ri otari musunde omweno ri no murai ene nkwana monere ngeta tabarai barusho musunde sabantu na ale komenya miaka menge ndole bigori ntana nchi buri mweno uri otari musunde naho muguzi atebete Pagaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana man, pagina ninjo. Ne nubatakorera kundi gwensi ebenkulie kwemekutano ukorera kugukwa kulia gukwinyuria gusemera igende yonsi oraganie erariwe mono Getembe FM your station nero iridiuka eyubwate sigine ntindi na boigo ensera kirege tangaza munaitwe asirigulira amaboko twakirisi migwetera senamba 0741 499726 Getembe FM.